Teman-teman, mau tahu nggak squishy apa saja yang masuk ke dalam next squishy tag? Seru loh, tonton sampai habis ya. Oke? Play and fun. Halo teman-teman, selamat datang di channel Play and Fun. Nah, kali ini Kak Nopal mau mereview squishy tag yang temanya tentang night. Teman-teman tahu nggak night itu apa? Night itu artinya malam hari. Nah, jika teman-teman sudah menonton video ini, silahkan tinggalkan like, komen, dan subscribe ya. Nanti akan ada videonya yang lebih seru teman-teman, tentang seperti seputar selain squishy atau yang lainnya. Oke, dan jangan lupa juga untuk share ke teman-temanmu biar channel Kak Nopal ini bisa berkembang dan Kak Nopal bisa lebih bersemangat untuk bikin videonya. Oke, jadi Kak Nopal mau mereview squishy yang ada hubungannya dengan malam hari teman-teman. Nah, langsung saja. Yang pertama, hewan yang sering aktif di malam hari seperti kayak burung hantu, kelelawar, dan lain-lain. Jadi Kak Nopal pilih yang ini, yang old squishy. Nah, kita squish yuk teman-teman. Nah, ini agak slow teman-teman. Habis itu matanya gede banget ya teman-teman, kayak melotot aja matanya. Mungkin burung hantunya suka makan wortel teman-teman, jadi matanya jadi kayak sehat gitu teman-teman, ya kan? Jadi ini burung hantunya kayak mengajarkan kita untuk sering makan wortel, karena wortel itu mengandung vitamin A yang baik untuk mata kita teman-teman. Oke, nah sudah. Yang kedua, yang benda langit yang sering ada di malam hari apa teman-teman? Ayo, matahari atau bulan? Ya bulan lah, soalnya kan matahari kan di siang hari teman-teman, jadi nggak ada hubungannya dengan next squishy tag. Jadi Kak Nopal pilih yang ini, yang moon and unicorn squishy. Coba kita squish teman-teman. Nah, slow kan teman-teman. Nah, nih unicornnya lagi berpelukan sama bulan ini, karena unicorn lagi sayang sama bulannya juga sayang. Jadi squishy-nya ini mengajarkan kita untuk saling menyayangi. Jadi kalau teman-teman misalnya punya adik, kakak, mama, papa, itu harus disayangi ya teman-teman, soalnya itu kan sesama keluarga teman-teman. Oke, terus yang ketiga, temannya bulan siapa teman-teman? Ya bintang ya. Nih Kak Nopal pilih bintang, star squishy. Nah, ini coba kita squeeze teman-teman. Nah, lucu kan bentuknya. Nih slow juga teman-teman, dan ada titik-titik merahnya. Nih bintangnya ini kayak kena cacar aja deh teman-teman, ya kan? Habis itu, nah yang keempat yaitu yang di malam hari kan pasti waktunya untuk tidur kan teman-teman. Jadi Kak Nopal pilih yang ini, yang unicorn squishy yang lagi tidur teman-teman. Kita squish yuk. Nah, nih agak slow teman-teman. Nih unicornnya ini tidurnya kayak nyenyak banget deh, soalnya kalau Kak Nopal squish kadang bangun-bangun dia teman-teman. Mungkin dia lagi mimpi teman-teman, mimpinya dia sedang terbang ke angkasa teman-teman. Oke. Habis itu yang kelima yaitu kalau di malam hari kan pasti banyak lampu kan teman-teman. Nah, jadi Kak Nopal pilih yang Iron Man squishy.
Ini karena kenapa Kak Nova pilih Iron Man ini? Karena Iron Man ini kan ada lampunya kan di dadanya ini sama di tangannya ini. Kalau dia lagi nembak sesuatu gitu teman-teman. Oke. Laser kan ada lampunya pas dia nembak gitu. Sama lupa matanya juga ada lampunya teman-teman. Jadi Iron Man ini bisa jadi kayak manusia lampu gitu teman-teman. Oke. Terus yang terakhir, yang keenam ini kan ada tuh di malam hari orang yang bisa melihat galaksi dari bumi teman-teman. Tapi jarang sih kalau teman-teman mau lihat galaksi secara langsung, bisa lihat di teleskop teman-teman, tapi itu mahal. Jadi teman-teman bisanya lihatnya di internet aja ya, nggak apa-apa kan. Nah, Kak Nova pilih yang ini, yang Unicorn Galaxy Squishy. Soalnya ini kan ada galaksi, ada namanya galaksi teman-teman. Nah, ini bisa dibawa untuk jalan-jalan juga teman-teman. Jadi kalau teman-teman punya dua squishy ini, bisa kedua-duanya dibawa untuk jalan-jalan. Soalnya kan kecil kan. Nah, sekaligus ini beruntung nih, soalnya punya teman. Jadi kada sendiri aja teman-teman. Pas teman-teman bisa misalnya nyimpan di dalam tas, dompet atau apa, nih bintangnya ini bisa berteman sama Unicorn Galaxy ya ini. Oke, tadi kita sudah mereview next squishy tag-nya. Cukup sampai sini aja ya teman-teman. Nah teman-teman, sebelum meninggalkan video ini, silahkan tinggalkan like, comment, dan subscribe ya teman-teman. Nanti akan ada video yang lain yang lebih seru teman-teman, seperti seputar slime, squishy, atau yang lainnya. Oke, dan jangan lupa juga untuk share ke teman-temanmu. Share-nya bisa di mana-mana aja teman-teman. Bisa di WhatsApp, di Line, di Instagram, di Facebook, di Twitter, dan lain-lain. Bebas aja ya teman-teman, share-nya di mana saja. Yang penting jangan share di tempat yang salah ya teman-teman. Oke? Bye-bye. Sampai jumpa di video selanjutnya.